ci ta brama, no. No tam nie idzie, nie wiem, czy się tak to spieprzyło, czy co. Jak to ci jak kupić na drodze pochodać, jak to mamy... Wikusia przyjechała, czekaj, to... Wy baby to zawsze macie problemy opie. Brama nie umiesz otworzyć, bramy. Przestań. Poczekaj no. On jest taki patrz. nerwowy. Idź tam, Wiki jeżdżę, ona mi tam będzie płakała za chwilę. Idź do niej. Wikusia! Jak to się dać odtyle? Cześć! Nie wiem, jak ci mogę powiedzieć hello. Dzień dobry. Chodź, Wikusia, chodź. Chodź. Co na tym czekamy? Witam cię pięknie u nas w domu. No jak ci ta brama tu otwarła? Nie mogłaś to do końca otworzyć. No patrz jeszcze tu za to, tym autem. Co na woda? No, idziemy. Idziemy. Ujek zaraz też przyjdzie. Chodź, chodź. Tu jest nasz dom. Tu do kuchni, wiesz? Z posydeką cię. Na pewno chcesz iść do ubikacji. Co? A jak tam we fligrze? To znaczy w samolocie, bo ty nie wiesz, co to jest fliger. Nie robiło ci się słabo? Nie? To chodź tu moment do ubikacji, wiesz? Tu się fajnie rączki umyj. Wiesz co, Inga? Ja? Baterie, czy baterie trzeba wymienić? Godołek ci o tych bateriach. Jezu, zapomniałam. A, kurde. wiesz co, działa, to nie ma co gadać. Chodź. Jesteś głodna? Nie. Wikusia, a jak tyś urosła? Wikusia, to by się na pewno pić chce, nie? A mnie też te wody mineralne mi dasz, ja? Dam ci wody. Wiesz co, a piwa tam nie ma w lodówce. Skończ z tym Nie piwem. godzę ty Wiktorii, bo Wiktorii piwa nie dasz, ale mnie mogłaś kupić. Ja ci piwo. mogę kawa zrobić, jak chcesz. Baterii nie kupiła do pilota, piwa nie kupiła, rozumiesz? Zaś wojosz, zaś Pana, że chycił, no kurczę, no. Ty z tym panem słyszałaś o tym, jak taki jeden gorol na kole jechał i pana chycił, słyszałaś to, ja? Nie, nie I słyszałam. taki Hanys mu go pokazuje mu na te koło go do pana, a on go do, o nie, przepraszam, to nie mój rower, od szwagra pożyczyłem. Skończ Normalnie gdzieś się na z tymi tej goli, dogodzi- skończ, naprawdę. Z tymi gorolami się dogadać nie idzie. Jadą Wikusi teraz pojeść, bo Wikusia jest na pewno głodna, nie? Ja wiem, ty byś chciała na Nie pewno chcesz? jakieś hamburgery, ale u nas się takiego czegoś nie je, ani hot dogów, ani hamburgerów i dostaniesz fajną sam kapusta. Zjesz troszeczkę. Kapusta, no to masz kapusta z żeberkami. Wikusia, my Wiktoria. się tu będziemy tyle tu zrobimy atrakcji, że ty się oboczysz. Do zoo pojadymy. Wiesz co to jest zoo, ja? Nie. Tam są afy tam są. Moszkawa, co a nie tam być jeszcze już jest zoo? zmierzły. Afy, konie, idzie żaby, żabów nie ma w zoo. Ale A są ty będziesz różne coś inne. od teraz. Ja teraz nie będę, ja się kawy napija. Piwa mi miałaś kupić, piwa mi nie kupiła, działka z tobą w ogóle ciężko. Piwa ty zapominasz się, ty masz skleroza. Ty W się- tym wieku wiele ty masz lat. Ty się jest monotematyczny, ty dużo gadasz o piwie. A gorzałki też nie masz, by się nalał, by się... Wikusia, twój tata też tak pije piwo. Nie. A bo tam się pije bir.